Алкӕмӕн ӕххуысмӕ цӕттӕ чи у, ахӕм адӕймаджы рӕдаузӕрдӕ фӕхонынц. Алчи ма йӕ алыварсмӕ акӕсӕд, цымӕ дзы нӕ разындзӕн ахӕмтӕ? Ӕнӕмӕнг разындзӕн. Цард уыдонӕй фидауы, уыдон свӕййынц бирӕтӕн ныфсы хос ӕмӕ фидар уӕвыны хъомыс. Абон у, афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ бӕрӕгбон, хуыйны рӕдаудыццӕг. Бӕрӕгӕй кӕнынц ӕппӕтдунеон хӕрзаудындзинады боны фӕлгӕты. Махӕн дӕр ацы сахатырдӕг уый уыдзӕн нӕ дзырды сӕр. Мӕ ном Хъулаты Юрий, уӕ изӕр хорз, кусӕм национ телекомпани Осетия Ирыстоны комкоммӕ эфиры. Рӕдаудыццӕг, зӕгъгӕ, акцийы Уӕрӕсе архайы ныр цыппӕрӕм хатт. Фӕкӕсын цух чи у, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ сӕ иумӕйаг тыхтӕ саразынц хӕрзаудӕн фондты кусджытӕ, ахуыргӕнӕндӕттӕ, амалхъом адӕймӕгтӕ, стӕй уыцы куыст кӕнын йӕ бон кӕмӕн у, уыдон се ппӕт дӕр. Сӕ иумӕйаг хӕс афӕдзӕй-афӕдзмӕ нӕ ивы. Канд баххуыс кӕнын нӕ, фӕлӕ ма гӕнӕн куыд ис, афтӕ хӕрзаудындзинады тыххӕй зонындзинӕдтӕ парахатдӕр кӕнын. Нӕ студийы уазджыты дӕр мах ныртӕккӕ уымӕй афӕрстытӕ кӕндзыстӕм. Уыдон та сты Хацъӕты Наталья, нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрады минӕвар, ӕнӕкоммерцион организацитӕм цӕстдарӕг ӕмӕ Ӕгайты Лиана, хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы уӕнг. Ӕгас нӕм цӕут, фӕлӕ нӕ дзырды сӕрмӕ уын иу хабар зӕгъон. Цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдыдтам, уӕдмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ бакӕсӕм нӕ уацхӕссӕг Челдыты Зӕринӕйы ӕрмӕгмӕ. Ӕмӕ цӕуыл радзура, ууыл мах фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Дзургӕ та кӕндзӕнис, хӕрзаудындзинады хабӕрттӕ нӕ паддзахады куыд ӕрфидар сты, уый тыххӕй. Табуафси кӕсӕм. Хӕрзаудӕн куысты фыццаг къахдзӕфтӕ нӕ бӕстӕйы скодтой 1980 азы, Уӕрӕсе чырыстон дин куы райста, уӕд. Киевы къняз Владимиры хъӕппӕрисӕй аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ мӕгуыртӕ ӕмӕ рынчын адӕмӕн ӕххуыс кодтой. Фӕстӕдӕр Иван Грозный уый фӕдыл сфидар кодта паддзахадон закъӕттӕ. Ӕххуыс кодтой, йӕхи йӕ бон дарын кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм адӕмӕн. Паддзахады къазнайы уыцы хъуыддӕгтӕн уыд сӕрмагонд ӕвӕрӕнтӕ. Амалхъом адӕм та сӕхи дзыппӕй ӕххуыс кӕнын райдыдтой мӕгуыртӕ ӕмӕ сидзӕртӕн. Рацыд рӕстӕг ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Михаил Романовы хъӕппӕрисӕй Уӕрӕсейы аразын райдыдтой сидзӕрдон. Уым ӕнӕ мад ӕмӕ фыдӕй чи баззад, ахӕм сывӕллӕтты ахуыр кодтой фыссын, кӕсын ӕмӕ алыхуызон дӕсныйӕдтыл. Советон дуджы хӕрзаудӕн хъӕппӕрис ӕххӕстӕй дӕр паддзахады бӕрны уыд. Куыста Ленины номыл хӕрзаудӕн фонд. 1867 азы та цы Сырх Дзуары фонд ӕрхъуыды кодтой, уый дарддӕр кодта йӕ куыст. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы фӕзынд, фӕкӕсынцух адӕмӕн йӕхи дзыппы хардзӕй чи ӕххуыс кодта, ахӕмтӕ. Фронтмӕ ӕрвыстой хъӕугӕ дзаумӕттӕ, ӕхца, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ. Нӕуӕдзӕм азты Уӕрӕсейы сӕ куыст рапарахат фӕсарӕйнаг хӕрзаудӕн фондтӕн дӕр. Иуӕй-иутӕ дзы бӕстӕйы закъӕттӕ кӕй нӕ ӕххӕст кодтой, уый аххосӕй Уӕрӕсейы бирӕ нӕ бафӕстиат сты. Ныртӕккӕ нӕ паддзахады хӕрзаудӕн фондтӕ ӕмӕ бархионты иугӕндты нымӕц зын банымайӕн у. Ӕппӕтдунеон хӕрзаудӕн куысты хсӕн Уӕрӕсе ахсы 127 бынат. Хыгъды та ис 105 бынаты. Америкӕимӕ абаргӕйӕ, уӕрӕсейӕгтӕ зынгӕ къаддӕр архайынц хӕрзаудӕн мадзӕлтты. Сӕ нымӕц ӕгас бӕстӕйы цӕрджытӕй дыууын процентмӕ йеддӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕны. Дзырдӕн зӕгъӕм, Америчы Иугонд Штатты сты 60%. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый фылдӕр баст у хъалонтӕ бафидыны хӕсимӕ. Амалхъом адӕймаджы баххуыс кӕнын куы бафӕнда, уӕд ма йӕ паддзахады дзыпмӕ дӕр ӕрнымайын хъӕуы. Уый бирӕты къуылымпы кӕны. Ӕххуысгӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд нымайынц, афтӕмӕй сӕ уыцы бӕрнондзинадӕй сӕрибар кӕнын хъӕуы. Уӕвгӕ та нӕ республикӕйы дӕр хӕрзаудӕн акциты куыст парахат у. Зӕгъӕм, ӕрӕджы акци сарӕзтой фонд «Быть добру» ӕмӕ ма «Казачий хутор», зӕгъгӕ, уыимӕ. Кӕны халсартӕ ӕмӕ дыргъты куыст. Фонд медицинон куыстуӕттӕ, сывӕллӕтты хӕдзӕртты ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕн лӕвар байуӕрста автоннӕйы фӕткъуытӕ. Хӕрзаудӕн иугонды разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм акци фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Бархионтӕ се хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр сӕхӕдӕг ӕвзӕрстой дыргътӕ. Акцийы фӕлгӕты ӕххуысцух бинонтӕм дӕр фӕкастысты сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ахӕм хабӕрттӕ нын ракодта нӕ уацхӕссӕг Челдыты Зӕринӕ. Ӕртӕккӕ ма цы дзырдта, уымӕ чысыл фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ уал мӕ фыццаг фӕнды Наталья дӕу бафӕрсын. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй кой кӕнӕм, уыдоны бакодтой уӕ бӕрны, экономикон райрӕзты министрады бӕрны. Цӕмӕн бахъуыдис уыцы хӕс сымахмӕ ахӕссын? Уыцы фарстатӕ. хӕст кӕнынмӕ махмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ федералон министерство экономикӕйы райрӕзтад уым дӕр сӕ уыдон ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ уӕд нӕхи республикӕйы дӕр сӕ радтой махмӕ. Ӕмӕ ныронг нӕ уыдысты сымах? Нӕ, уыдон нӕм сты иуӕндӕсӕм азӕй нырмӕты. Иуӕндӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уый цы пайда хӕссы, зӕгъӕм, сымах бӕрны кӕй сты ныр, уый сын цы пайда хӕссы сымахӕн дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр? Федералон министерствойӕ нӕм цыдӕриддӕр ног ӕрмӕг ӕрбацӕуы, методический ӕххуыс, методикон ӕххуыс, уыдон сын иууылдӕр сӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм рӕстӕг, цӕмӕй сын афойнадыл сӕм бахӕццӕ уой, уый тыххӕй ӕмӕ сын уыцы фарстаты ӕрхуыс кӕнӕм. Ома уыдон дӕр хъуамӕ бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ кусой? Бӕлвырд ӕмӕ закъонтӕ дӕр ӕмӕ методикон ӕххуыс дӕр, цӕмӕй афойнадыл исой, уый тыххӕй. Йе мбыртӕккӕ Наталья, уӕртӕ дӕ фарсмӕ цы дзӕбӕх чызг бады, бархион, уый афӕрстытӕ кӕндзыстӕм, цы сын феххуыс ис, уыцы хъӕппӕрис ӕмӕ сын сӕ куыстӕй, сӕ куыстмӕ ногӕй цы бахаста, уый. Табуафси, Лянӕ, хъусӕм дӕм, куыд уыл сахадыдта уыцы ног фӕтк? Ерманы кӕй равдыстой, уыцы фӕткъуытӕ кӕй уарзтам, уыцы акци. Уыцы фӕткъуытӕ дӕр сымах куыст уыдысты? Уый дын сӕрӕн чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Уый тынг ӕхсызгон хабар махӕн уыди. Нӕхи тынг хорз рӕстӕг арвыстам ӕмӕ уыцы акцийы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурон. Табуафси. Уыцы акци Казачий хутор, зӕгъгӕ, ахӕм организаци махӕн балӕвар кодтой уыцы ӕфтонмӕ хӕстӕг фӕткъуытӕ. Нӕхӕдӕг ныццыдыстӕм, асыччытӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтам, равзӕрстам сӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ социалон организациты райуӕрстам. Сывӕллӕтты Рӕвдауӕндӕтты. Рӕвдауӕн, о. Афтӕмӕй ма дӕлӕ дом-интернаты ласгӕ, хуры тын ӕмӕ ӕрнӕ бон куыд уыди, афтӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ балхӕдтам. Балхӕдтам. Лянӕ, зӕгъ-ма мӕ, уынафтоны фӕткъуытӕ ралас-баласта чи фӕкодта? Нӕхӕдӕг сӕ асчытӕ куы ӕрӕвӕрдтам, уӕд нӕхӕдӕг нӕ газели уыдон аластам, алцыдӕр нӕхӕдӕг скодтам. Ер нӕ бархионты къорд фыццаг фыццаг хатт дӕр ӕмӕ дыккаг хатт дӕр ацыдыстӕм, алцыдӕр нӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтам. Уыдон уым ӕрӕвӕрдтой, мах сӕ нӕхӕдӕг раластам. Ома цыдӕр хӕрдзтӕ скодтат, нӕ? Уый хардз нӕу махӕн. Ӕз дӕр дӕу агурын, ӕз дӕр дӕ уымӕй къахын. Уый хардз нӕу. Мах цавӕр рӕстӕг арвитӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн аргъ нӕй. Ницӕимӕ ис абарӕн. Ницӕимӕ ис абарӕн. Уый хорз у, фӕлӕ, Наталья, ӕцӕгӕйдӕр цыфӕнды куы ӕмӕ цыфӕнды бӕрзонд ныхӕстӕ куы фӕкӕнӕм мах абон дӕр, абон, уӕддӕр дзы сывӕллӕтт бынтон сывӕллӕттӕ дӕр не сты, фӕлӕ цыдӕр хӕрдзтӕ бакӕнын, цымӕ сӕм иу сыгъдауӕй паддзахады бон истӕмӕй фӕкӕсын у, зӕгъӕм, сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй? Ныртӕккӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ис фонд президентских грантов. Ӕмӕ ацы организаци «Быть добру» уыдон дӕр уым архайдтой уыцы конкурсы. Что ма ӕндӕр ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр архайынц, ӕмӕ нӕ бон сын вӕййы афтӕ сӕ заявкӕмӕ письмо поддержки, зӕгъгӕ, уый ахӕмтӕ раттынмӕ сын зӕгъын, ну, как бы, что ацы организаци республикӕ йӕхи хорз ӕвдисы ӕмӕ хъӕугӕ куыст кӕны уый, ӕмӕ сӕ проекттӕ дӕр сты социалон хъӕугӕ проекттӕ, уый тыххӕй сын ӕххуысаккаг чи уа, уый ӕххуысцух нӕ уыдзӕн йӕхӕдӕг. О. Ерма, Юра, кӕд ӕмбӕлы, уӕд уый тыххӕй зӕгъон. Уымӕн ӕмӕ уый ауадзӕн нӕй. Ермана уыцы фонд президентских грантов, зӕгъгӕ, дыккаг хатт мах рамбылдтам О, дыккаг хатт рамбылдтам грант ӕмӕ цыппӕрӕм хатт Тӕмискъы ацӕудзӕн нӕ форум. Ӕппӕт Уӕрӕсейон. Дыууӕ хатты рамбылдтат, фӕлӕ цыппӕрӕм хатт ацӕудзӕн. О. Ма гъер та ногӕй нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Уыцы форум у инклюзивон, ахуырадон ӕмӕ йӕ статус та ныр у ӕппӕтуӕрӕсейон. Фыццаг уыди республикӕ, уый фӕстӕ Цӕгат Кавказ, ацы аз уыди ӕппӕтуӕрӕсейон, мӕ та дӕр уыдзӕн Хуыцауы фӕндӕй сӕрды. Фыццӕгӕм июнӕй фӕндзӕм июнмӕ. Бамбӕрстон дӕ. Лиана, адӕмы хцатӕ нымайын тынг бирӕ уарзынц ӕмӕ дӕ хынцфарст кӕнын, цас у уыцы президенты грантӕн йӕ бӕрц? Фыццаг мӕнӕ фӕстагмӕ ӕртыккаг куы арӕзтам, уӕд уыдис иу милуан ӕмӕ ӕрдӕг. Сомтӕ уый нӕ? Ныр гыццыл фылдӕр, дыууӕ милуанмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ сӕ цӕуыл бахардз кӕнут? Зӕгъӕм, мӕнӕ райстат уыцы грант ӕмӕ сӕ цӕуыл бахардз кӕнут? Дзуапп дӕттын сын хъӕуы, цӕуыл сӕ бахардз кодтат? Ӕнӕмӕнг хъӕуы, уыдон бацӕттӕ кӕнӕм. Уый вӕййы ахӕм, бацӕттӕ кӕнӕм отчет, уым вӕййы алцыдӕр. Фондз боны куыд ацыдысты, цӕуыл бахардз кодтам, уырдӕм хауынц хӕрзиуджытӕ. Ацы аз ӕртыккаг хатт цыди Тӕмискъ ӕмӕ ныр та ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодтам проекттӕ. Цы у йӕ сӕйраг нысан? Мах ахуыр кӕнӕм ӕрмӕст ӕнӕниз адӕмы нӕ, фӕлӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ, уыцы ӕрыгон адӕмӕн сӕ проекттӕ уым бацӕттӕ кӕнын, ахуыр сӕ фӕкӕнынц, Уӕрӕсе нӕм ссӕуынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ сахуыр кӕнынц уыцы социалон проекттӕ фыссын. Уыцы проекттӕ уым бынфидар кӕнынц, бахъахъхъӕнынц сӕ ӕмӕ сӕ бон вӕййы уый фӕстӕ ӕндӕр форумты, ӕппӕт уӕрӕсейон форумты уыцы проекттимӕ рацӕуын. Лиана, кӕсын дӕм мӕ раст дӕ цӕстытӕ цӕхӕр калынц, дӕ бон ӕвӕццӕгӕн ардыгӕй райсоммӕ дӕр уыцы хабӕртты тыххӕй дзурын. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды Наталья дӕу афӕрсын, цас уӕрӕх у уыцы куыст, мӕнӕ бархионтӕ ӕмӕ хӕрзаудӕны куыст чи кӕны, уыцы куыст нӕ республикӕйы цас парахат у? Уый тыххӕй ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ кӕд Лиана уже загъта проекты тыххӕй, уӕд ма мӕ бафтауын фӕнды уый, ӕмӕ сӕрды Мӕскуыйы ацыди ӕртыккаг форум социальных инноваций, Ӕмӕ республикӕйы аластам дыууӕ проекты. Иу дзы уыдис ирон чиныг, зӕгъгӕ, уый мобилон приложение мӕнӕ телефонты. Иннӕ та уыди мӕнӕ инклюзивный форум, ӕрдӕбон кӕй кой кодта Лиана, уыцы форум уыди. Ӕмӕ уым равдыстам ӕй куыд хуыздӕр проект ӕппӕт Уӕрӕсейыл ӕмӕ бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уыдис нын конд хицӕн стенд, ӕмӕ йӕм бирӕ цӕуӕг адӕм уыди, ӕмӕ бирӕтӕ йӕ фарстатӕ дӕр нӕм лӕвӕрдтой. Уӕхимӕ ркӕсын кодтат нӕ адӕмӕн? О, о. Хорзӕй? Хорзырдӕм, о. Мӕнӕн дзӕбӕх аргъ скодтой уыцы проектӕн. Ӕмӕ гайтма. Фӕлӕ Наталья мӕ фарста ма ферох уӕд, цас парахат сты? Цас парахат сты? Ер нӕ республикӕйы ис фарастсӕдӕйы организацимӕ онг. Уыдон Министерство юстицийы данныйтӕм гӕсгӕ сты. Ӕмӕ уыцы уыцы нымӕцӕй ӕртын организаци ис хӕрзаудӕн фондтӕ, кӕцытӕ кусынц ӕппӕт республикӕйыл, сӕ фӕлӕ дзы фылдӕр та ис именно Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы сты, фӕлӕ сӕ архайынц, цӕмӕй иннӕ районтыл дӕр аххӕссой республикӕйы уый тыххӕй. Ӕмӕ сын сӕ куыст фӕбӕрӕг вӕййы иннӕ районтыл дӕр. Ерманӕрӕджы фӕззӕджы уым дӕр, Алагиры районы дӕр ахӕм акци уыдис, ӕмӕ сын уым дӕр амалхъом адӕм продукт хойрӕгтӕ феххуыс кодтой. Ӕмӕ гайтма, Наталья, бузныг уын, фӕлӕ ма ныртӕккӕ бавдӕлӕм ӕмӕ ма иу ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Нӕ уацхӕссӕг Берозты Алинӕ йӕ бонтӕ иу арвыста ахӕм хӕрзаудӕн фонды уӕнгтимӕ. Кӕмӕн ӕмӕ цӕмӕй баххуыс кодтой, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Табуафси. Фонд «Доброе сердце» Ирыстоны кусы афӕдзы бӕрц. Артабайты Анастасийӕн йӕ сӕйраг хӕс мӕгуыр адӕмы зындзинадыл батыхсын. Уыйбӕрц фӕрӕзтӕ йӕм нӕй баххуыс кӕнынӕн, фӕлӕ уӕддӕр йӕ фонды архайджытӕ, цӕмӕй сӕ бон у, уымӕй фӕкӕсынц ӕххуысхъуаг адӕммӕ. Катастрофически не хватает. Ирыстоны фаг не сты адӕмы сӕ хъус чи дарид, ахӕм фондтӕ. Ныртӕккӕ цы бинонты федтат, уыдон уавӕр иннӕ бинонты уавӕримӕ бӕргӕ бынтон афтӕ заууатдӕр нӕу. Ӕмӕ ныр уӕ цӕстытыл ауайӕд, иннӕтӕ дӕр куыд цӕрынц. Ӕмӕ ахӕм бинонтӕ тынг бирӕ ис Ирыстоны. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ фонд суа официалон, уӕд не вналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Везли с деткам сладости, продукты, да, вот, вещи. Фонды архайджытӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕтӕн, кӕмӕн дзаумӕттӕй, кӕмӕн хӕринӕгтӕй. Арӕх сабитӕн ӕрбаласынц хъазӕнтӕ, цӕмӕй сӕ бахъӕлдзӕг кӕной. Придут нам. Ацы аз нӕ бӕллиц у ног фатеры рцӕрын. Хуыцауӕй курдзыстӕм, цӕмӕй нын сӕххӕст уа. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕ уыд. Мӕ сӕрхицау сидзӕрты хӕдзары схъомыл ӕмӕ йын нӕ уыд ахӕм фадат, цӕмӕй хорз ран цӕрӕм. Ахӕм уаты сывӕллӕттимӕ тынг зын у. Арӕх сӕ урокты уӕлхъус сты, стӕй сӕм зилын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ нын ӕхсӕзӕй къуындӕг уаты цӕргӕйӕ ахӕм фадат нӕ вӕййы. Стыр бузныг зӕгъӕм, хӕрзаудӕн фонды кусджытӕ нӕ кӕй абӕрӕг кӕнынц ӕмӕ нын кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Ацы фонды архайджытӕ нырма ӕртӕ сты. Арӕх интернеты фӕрцы базонгӕ вӕййынц бархионтимӕ. Афтӕмӕй сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон у. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнын мӕ мын цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Адӕмӕн пайда кӕй дӕн, уый. Стипенди мӕм имӕ уыцы стипенди ӕххуыс кӕнын, кӕмӕн мӕ бон у, уыдонӕн. Адӕймаджы зыныл батыхсын хи рӕстӕг ӕмӕ фӕрӕзтӕ бахардз кӕнын. Фонды архайджытӕ ууыл хъуыды дӕр нӕ кӕнынц. Хъӕуы ма ӕнӕдзургӕйӕ бакӕнынц. Ирыстоны бирӕ бинонтӕ ис, ӕххуысмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ахӕмтӕ. Фӕлӕ сӕм уыйас йӕ хъус ничи дары. Зын бамбарӕн нӕу уый дӕр, ныры дуджы алчи йӕхи мӕт кӕны. Фӕлӕ дӕ алыварс куы акӕсай, уӕд дзы разындзӕн дӕуӕй мӕгуырдӕр. Ӕмӕ уыцы хъуыдыйы фӕдыл цӕуын ӕппынӕдзух фонды уӕнгтӕ сӕ зӕрдыл дарынц. Это Насте в школу. Я Это думаю, я ей подойдет, да? Да, конечно. Ну, уже У ей меня на школу. такая была. Берозты Алина Хъӕбӕлоты Диана, Икъати Игорь, телекомпания «Осетия, Ирыстон». Федтат, куыд вӕййы уый? Ӕцӕгӕйдӕр сывӕллӕтты зӕрдӕтыл цыма хур скасти раст афтӕ. Стӕй дзы чидӕртӕ йӕ стипенди дӕр ма бахардз кодта уыцы куыстыл. Ляна, афтӕ фӕкӕнут сымах дӕр? Афтӕтӕ фӕкӕнӕм ӕмӕ уый махмӕ диссаг нӕ кӕсы. Гъер зӕгъӕм, абон уыдыстӕм Чермены, ацыди акци, аластам сын заз бӕлас, хъазӕнтӕ, Чермены психоневрологический дом-интернат. О. Уым сӕ бабӕрӕг кодтам, немӕ концертон программӕ аластам, фӕзардыстӕм, фӕкафыдыстӕм, тынг хорз арвыстам нӕ рӕстӕг ӕмӕ махӕн уый зын нӕ вӕййы. Гъер мӕнӕ гъер бархионты тыххӕй ма зӕгъон. Нӕ бархионты къорд иу сӕдӕмӕ хӕццӕ кӕны. Гъер мах стӕм, мах ӕхсызгонӕй рацӕуӕм уыцы акцитӕм. Ӕмӕ гъер мӕнӕ дзаумӕттӕ нӕ. Махмӕ фондмӕ дӕр ӕрбахӕссынц дзаумӕттӕ, ахӕм адӕмтӕ тынг бирӕ и. Ӕмӕ махмӕ ӕххуысмӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн дӕр уым нӕ бон вӕййы гъер ӕркӕсӕм. Бирӕ сывӕллӕттӕ гъер ӕххуыс кӕй фӕхъӕуы, уыдонӕн афтӕ баххуыс кӕнӕм дзаумӕттӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй ма иу зӕгъ, иу цыдӕр. Бирӕ цыдӕр дзуринӕгтӕ ми табуафси. Дзуринӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Мӕн бузныг дзурынӕй нӕ бафӕллайдзынӕн ӕмӕ нӕ къорд дӕр адӕмӕн, адӕмӕн, хуымӕтӕг адӕмӕн стыр бузныг. Йӕ къух чи бадары ӕмӕ чи баххуыс кӕны, иу сомӕй дӕр, стӕй иу дзаумайӕ, стӕй иу мидбыл бахудтӕй дӕр. Куыд? Бирӕ сты уыцы адӕм уӕвгӕ? Ӕххуыс кӕй хъӕуы? Ӕххуыс уын чи кӕны? Ӕххуыс чи кӕны? Адӕм иууылдӕр бирӕтӕ, бирӕтӕ. Иннӕтӕ та кӕнынц ӕфсӕрмы. Уый нӕ сӕргълӕууӕджы, уый афтӕ фӕзӕгъы нӕ фонды сӕргълӕууӕг. Адӕм иууылдӕр сты хӕларзӕрдӕ, фӕлӕ кӕцыдӕртӕ та кӕнынц ӕфсӕрмы. Ӕмӕ сӕм нӕ бон ницы у зӕгъын. Стыр бузныг зӕгъӕн се ппӕтӕн дӕр, амалхъом адӕмтӕ дӕр нӕм ис, уыдонӕй дӕр нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ мах мӕнӕ нӕ нӕм кӕсынц, ницы нын алкӕмӕй дӕр ӕххуыс зонӕм ӕмӕ сын стыр бузныг. Бузныг, Лиана. Наталья, дӕ цӕстмӕ дӕ цӕстмӕ дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ тӕккӕ тынджы куы бацыди, уӕд мӕ йӕ къухтӕ дӕр мӕнӕ раст цӕхӕртӕ скалдтой, афтӕ уыцы куысты тыххӕй дзуры. Фӕлӕ ма мӕ цы бафӕрсын фӕнды, Наталья, цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй ноджы уӕрӕхдӕр уа ӕмӕ Ульяна куыд загъта, ӕфсӕрмы кӕнынц, зӕгъгӕ, уыдон дӕр мауал ӕфсӕрмы кӕной ӕмӕ цы бакӕнинаг сты, уый сӕххӕст кӕной. Дӕумӕ гӕсгӕ, куыд адӕймаг, куыд мӕнӕ паддзахады бӕрнон кусӕг, афтӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ дӕу дӕхимӕ куыд кӕсы, цы кӕнын хъӕуы? Мӕхимӕ афтӕ кӕсы, цӕмӕй уыцы куыст фӕпарахатдӕр уа, уый тыххӕй сын хъӕуы дзыллон информацион фӕрӕзты, цӕмӕй фылдӕр дзурой сӕ акциты тыххӕй дӕр, цы куыст кӕнынц, уый тыххӕй дӕр. Ххуыс нын кӕнынц йӕ газет Северная Осетия, уыдон дӕр ӕрбалӕууынц ӕхсӕнадон организациты фарсмӕ. Мах дӕр фӕстейы Телеуынынад уый ӕндӕр уӕлдай бузныг. Уый уӕлдай бузныг у. Афтӕ ма рауайд, ме тыххӕй байстон уыцы бузныг. Газет Рӕстдзинад дӕр, Слово дӕр иууылдӕр вӕййынц сӕ фарсмӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма нӕ уӕддӕр фӕнды, цӕмӕй ноджыдӕр мероприятитӕ вӕййынц бирӕ, ӕмӕ сын уыйбӕрц сыл ӕххӕсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы сын ноджыдӕр ма иу гыццыл цӕстдард. Нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм. Бамбӕрстон, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ нын бӕстонӕй уӕ хъуыддӕгтыл кӕй радзырдтат. Ӕз та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, нӕ уазджытӕ абон уыдысты Хацъӕты Наталья, нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрады минӕвар, ӕнӕкоммерцион организацитӕм цӕстдарӕг, ӕмӕ Ӕгайты Лянӕ, хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы уӕнг. Мах ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, рекламӕйы 3 минуты куыд агӕпп кӕндзысты, уый зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзыстут. Национ телекомпани «Осетия Ирыстон» эфиры изӕррад дарддӕр кӕны йӕ куыст. Нӕ дзырды сӕрабон хӕрзаудындзинады ӕппӕтдунеон бон. Чысыл раздӕр нӕ уазджытӕй куыд базыдтат, афтӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр ацы фӕзминаг хъӕппӕрисимӕ бирӕтӕ се ргом ӕмӕ сӕ хъысмӕт бабастой. Нӕ равдысты дыккаг хайы ма уӕ мах базонгӕ кӕндзыстӕм иу ахӕм ӕвзыгъд лӕппуимӕ. Нӕ айзӕры уазӕг Дойаты Зелим, Хӕххон аграрон паддзахадон университеты студентты советы сӕрдар. Зелим, ӕгас нӕм цу. Изӕр хорз. Зелим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ уазджытӕ цы дзырдтой, уымӕн ды дӕр ӕвдисӕн уыдтӕ. Сымах цӕмӕй раппӕлат уӕхицӕй, ахӕм хъуыддӕгтӕ уым ис? Хай дӕр ис. Зӕгъӕм? Ну, махӕн афӕдзы хуылфы иу кӕд ссӕдзы бӕрц фылдӕр мероприятиты цӕуы. Мӕн абон райсӕм. Абон университеты бархионтӕ саккаг кодтой фӕкӕсын кӕцы хъӕуы уыцы бинонтӕн экскурси зоопаркмӕ. Мӕ сӕ лӕварӕй автобусӕн ӕрбакодтой скъоламӕ, уым сӕ сбадын кодтой, раластой сын зоопаркы сын алцыдӕр радзырдтой, мӕ сӕ фӕстӕмӕ хӕдзармӕ саккаг кодтой. Уымӕй фӕстӕмӕ ма дзӕгъӕл куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн хӕринаг ӕрӕмбырд кодтой. Ӕртӕккӕ уыдоны кой дӕр акӕндзыстӕм, нырма уал адӕмы кой Мысал уыдысты уыцы бинонтӕ Сывӕллӕтты фондзмӕ ссӕдзы бӕрц. Ну, на университет автобус балӕвар кодта ӕмӕ уал ахӕм гыццыл къордӕй рацыдысты. Дарддӕр цудмӕ бархионтӕ арӕх-иу фӕкӕсынц бинонтӕн зындзинад чи бахауд, уыдонӕн. Фӕстагмӕ ма баиу кодтам сывӕллӕттӕ, интернаты сывӕллӕттӕ дӕр уже райдыдтой уыдон хуыз кӕнын райдыдтой зындзинад чи бахауд, уыцы адӕмы. Сӕхӕдӕг? О, ахӕм пример уый, кӕд хъуыды кӕнут, фарон Сылычы дон куы раивылд, уӕд-иу интернат, Алагиры интернаты сывӕллӕттӕ махимӕ радысты ӕмӕ уыдонмӕ фӕкастысты кусынӕй, цыдӕр дзаумӕттӕй. Цы ма кодтам? Арӕх-иу десант доброй воли схуыдтам уыцы мероприятитӕ. Сывӕллӕттӕн-иу ног азмӕ исты подаркӕтӕ, заз бӕлӕсты ӕрбаласӕм, хъазӕнты ӕрбаластам, дзаумӕттӕ. Цы ма нӕм уыд? Афтӕ Кӕс-ма, Зелим, сымах нырма уӕхӕдӕг студенттӕ стут ӕви нал? О, ну, ӕз кусын райдыдтон Кусын райдыдтай. Хорз, ӕмӕ ахӕм хӕрзаудӕн хъуыддӕгтӕ кӕныны хъуыдытӕ кӕд ӕрцыдис уӕвгӕ? Ахуыр ма куы кодтай, ӕвӕццӕгӕн, уӕд? О, фыццаг курсы ӕрбацыдтӕн нӕ университетмӕ, фыццагмӕ-иу ӕрмӕст партӕм цыдтӕн, мӕ хъуыды кӕнын 13 октябры дыууӕ бон хъуаг Къоста гуырӕн бонмӕ ӕрбацыдтӕн нӕ Совет обучающитӕм ӕмӕ загътон, мӕн дӕр фӕнды сымахимӕ, мӕ как раз ну, бафӕнд мӕ Нархъомӕ ацӕуон. Уымӕй фӕстӕмӕ фӕрынчын уыцы ну, низӕй бархионӕй суӕвӕн модӕйермӕ кусын. Мӕ кӕд раздӕр ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн бархион, абон та уже ну, наоборот, амонӕн ну, нӕ фыццаг мӕ дыккаг курс чи ӕрбацыд. Фыццаг бынат бацахстай дӕхӕдӕг, нӕ? Ну, куыддӕр афтӕ. Ӕмӕ разамынд дӕттыс. О. Ага. Хорз, бамбӕрстон дӕ, Зелим, фӕлӕ ма мын зӕгъ, уый ӕрмӕст сымах ахуыргӕнӕндоны хъӕппӕрис у аграрон университеты, ӕви ма иннӕтимӕ дӕр цавӕрдӕр ӕмгуыстдзинад ма уын ис? Иннӕ ахуыргӕнӕндӕттимӕ, зӕгъын. Мах, ну, куыд фӕнды, мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ махмӕ ма ӕндӕртӕ дӕр хонӕм. Арӕх-иу мӕ ресурсный центр дӕр уыимӕ иумӕ куыстам СОГУ-йы студентимӕ. Ну, куыд уай, афтӕ фылдӕрмӕ фылдӕр кӕнӕм. Уый ӕрмӕстдӕр, зӕгъӕм, уыцы ххуыс уӕхи тыхтӕй кӕнут ӕви ма уым исчи фӕкӕсы? Ну, ахайдӕр ректоры фӕкӕсы, цыдӕр мероприятиты бюджетмӕ бавӕрӕм. Кӕмдӕр-иу спонсортӕм, меценаттӕм фӕкӕсынц. Хатгай рауайы абон нӕ университеты нӕ бон у фӕкӕсын, райсом та ӕндӕр университеты ӕмӕ баиу кӕнӕм, абон мах иумӕ скӕнӕм, райсом та уже ӕндӕртимӕ. Мӕ цал стут уӕвгӕ, уыцы куыст чи кӕны, уыдон цал адӕймаджы сты? Ну, абон бонмӕ иу сӕдӕйы бӕрц стӕм. Фӕстаг хатт кӕд хъуыды кӕнут цифровизаци, телевизортӕ ну, куы ивтой антеннӕтӕ, уӕд-иу нӕ университеты цалдӕр мӕйы бӕрц 100 студенты нӕ республикӕ куыст кодтой, уый бинонтыл цыдыстӕм ӕмӕ ма горӕты хӕстӕг хъӕуты дӕр мӕ дыууӕ мӕйы уым фӕкуыстой. Лӕварӕй ӕрбацыдысты-иу, фӕивтой, бацамыдтой мӕ ацыдысты. Мӕ мыййаг хатгай ну, зӕронд бинонтӕ ӕви мӕ гыццыл бынтон сывӕллӕтты мӕ нӕ фӕархайынц. Мӕ та ӕрбадзырдтой, мӕ нӕ студенттӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыдысты. Фӕлӕ ӕлхӕнгӕ дӕр сӕ уӕхӕдӕг бакодтат? Уыдонӕн фӕкастысты префектурӕтӕ. Мах куыстуат ӕрбацӕуын, скӕнын, мӕ та ацӕуын. Афтӕ загъта, иу 100 адӕймаджы бӕрц стут ӕмӕ фылдӕр нӕ кӕнут, мыййаг? Нӕй уӕм ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй фӕуӕрӕхдӕр кӕна? Фӕлӕ куыст куыд вӕййы, абон иутӕ ӕрбацӕуынц, ӕмӕ райсом уже уыдон дынджыдӕр сты ӕмӕ уыдон уже куыстмӕ хъӕуы, ӕмӕ та уыдонмӕ фӕивын та ну, ног Мӕ чи ацыд, уыдон дӕр уыдон ӕмбӕрц вӕййынц, ногтӕ чи рбацыд, уыдон ӕви фӕфылдӕр вӕййынц? Фӕфылдӕр вӕййынц, фӕфылдӕр вӕййынц, фӕлӕ ну Ахӕм куыст у. Хатгай тынг сбирӕ вӕййы тай фӕстӕ сабыр. Ага. Мӕнӕ уӕ ректоры кой скодтай, фӕлӕ ма мыййаг кӕд зындгонд адӕмӕй дӕр исчи фӕкӕсын, дӕ дзы вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ? Ну, вӕййынц ахӕй дӕр, фӕлӕ... Сӕхи нӕ хъӕр кӕнынц? Разӕгъгӕ ӕфсӕрмы фӕкӕнынц. Уый размӕ нӕ уазджытӕ куыд загътой, ӕфсӕрмы кӕнынц, афтӕ арӕх вӕййы. Хатгай вӕййы фӕкӕсынц, фӕлӕ дам, мӕ ном, дам, ма схъӕр кӕнут, нӕ дам фӕнды. Мӕ ахӕм адӕм бирӕ вӕййы. Ме никуы схъӕр кодтат? Нӕхи хуылфы фӕдзурӕм, фӕлӕ искуыдӕм телевизор ӕви газетмӕ, ну, адӕймаг зӕрдӕхӕларӕй баххуыс кодта, фӕлӕ мӕ ахӕм Ме афтӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ мачи базона, нӕ? Зӕрдиагӕй йе ххуыс ракодта. Ой, йӕ зӕрдӕ цӕуы цӕуы ма мах та наоборот цӕмӕн хъуам кӕнӕм. Бамбӕрстон дӕ. Зелим, зӕгъ-ма, ӕрдӕбон мӕнӕ нӕ равдысты куыд загътам, афтӕмӕй Уӕрӕсейы нырма бархионты ӕмӕ хӕрзаудындзинады хъуыддӕгтӕ уыйас парахат не сты. Дӕу дӕр фӕрсын, дӕумӕ гӕсгӕ цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕм бамбарой ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дӕ алывӕрстӕм куы акӕсай, уӕд дзы ӕцӕгӕйдӕр разындзӕни, де ххуысы къух кӕмӕ бадарай, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ йын бадарын хъӕуы, зӕгъгӕ, дӕ къух. Цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыцы зонд адӕмы сӕры ныффидар уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ иу дӕр фылдӕр цы телефонты ӕмӕ соцсетьтыл мӕ уырдӕм фылдӕр хъӕуы куыст кӕнын, уый фӕстӕ телевизортыл гыццыл фылдӕр мӕ гыццыл бархионты дӕр фӕкӕсын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ арӕх вӕййы афтӕ, студент ахуыр кӕны, ну, йӕ стипенди минырдӕг вӕййы, гыццыл мины фылдӕр. Мӕ хъуамӕ йӕхи хардзӕй ацӕуа, цыдӕртӕ, ну, фӕндаг бахардз кӕна, кӕмдӕр исты ахӕрын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕй ма кӕмдӕр хъӕуы фӕкӕсын. Мӕ гыццыл бинонты иухуызтӕ не сты, кӕмӕдӕр фылдӕр хца, кӕмӕдӕр къаддӕр хца. Мӕ уый тыххӕй, мӕ гӕсгӕ, гыццыл хъӕуы исты поощрительныйты хъуыддӕгтӕ кӕнын иннӕ бархионтӕн. Сӕхӕдӕг дӕр разӕнгард куыд кӕной уыцы хъуыддӕгтӕм афтӕ, нӕ? О, ӕмӕ кӕд исгӕнӕн, уӕд иугай номтӕ ну, адӕммӕ тынгдӕр хӕссын ӕви гаджеты сӕ номты печать кӕнын, ӕви телевизоры сӕ кой кӕнын, цӕмӕй уыдонмӕ дӕр стимул уа дарддӕр кусын. Зӕгъ-ма, Зелим, ды зилыс, зӕгъӕм, ӕххуысхъуаг чи у, уыцы бинонтыл ӕххуысцух, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, фылдӕр цы, цӕмӕй, цӕмӕй сӕм хъуамӕ баххуыс кӕной ӕхсӕнады уӕнгтӕ дӕр, стӕй сымах дӕр, фылдӕр сӕ цы хъӕуы? Еркӕт Хойраг у бирӕтӕн, фӕлӕ ма цы? Ермӕ куыйтӕм гӕтты куы кӕнди адӕм дӕр. Адӕмы, Кӕд сывӕллӕттӕн уыдон фылдӕр хъӕуы хцайы цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм, ну, хъазӕнтӕ хца, уӕд уже хистӕр адӕм, пенсионертӕ кӕй фӕхонӕм, уыдонмӕ гъӕдвӕй дӕ хатгай нӕм ӕрбацу, мӕ дам ӕрбацӕут, мӕ нӕм исты аргъуыты ма бакӕсут, семӕ абадын, аныхас кӕнын. Уыдонӕй уый кӕй ма ныхас кӕной, уый хъуаг вӕййынц. Хатгай афтӕ ма скодтам, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕрбакодтам уже хистӕр адӕм ӕмӕ уыдон иумӕ дзырдтӕ куыстой, хъазынтӕ скодтой, чи-иу ӕлвисын ахуыр кодта. Мӕ хистӕртӕ цӕмӕдӕр ахуыр кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ, мӕ уыдон дӕр кӕимӕ дзурой, уый вӕййы. Уый дын диссаг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Зелим, ахӕм миййаг иуӕй хатт уӕрӕх акцитӕ чи саразы, уыдон, уыдоны азымы дарджытӕ дӕр фӕвӕййы, ома мӕнӕ ӕххуыс кӕнынц, зӕгъӕм, цыдӕр акци расидтысты ӕмӕ сӕм ӕххуысмӕ дуне адӕм ӕрбаивылди, зӕгъгӕ, ӕмӕ се хсӕн бахау, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ, ома ӕххуыс цух чи нӕу ӕмӕ йӕхӕдӕг ма искӕмӕ дӕр чи фӕкӕсид, ахӕм адӕймӕгтӕ. Сымах куыд бӕрӕг кӕнут, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ кӕй хъӕуы ӕххуыс, уый бынатмӕ фӕхӕццӕ ис, зӕгъгӕ, исты цӕстдард ис уымӕ? Вӕййы. Бакӕсгӕ дӕр уже бӕрӕг вӕййы, хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы. Фӕлӕ кӕд адӕймагмӕ йӕ зӕрдӕ нӕ лӕууы ӕмӕ кӕд йӕ цӕсгоммӕ хӕссы, цӕмӕй сайа, сайа, ну, адӕм Уый тыххӕй ма нӕ бон афтӕ нӕу, адӕймаг адӕмты куы ӕрбацыд ӕмӕ зӕгъын, дӕуӕн не мбал ацу ардыгӕй. Афтӕ никуы ма загътам. Уыцы цифровизаци куыстам дӕр афтӕ хатгай ӕрбацыдысты хӕдзармӕ ӕмӕ ахӕм хӕдзӕрттӕ уыд, цӕмӕй нӕ дӕр ма мах мах хӕдзӕрттӕ нӕ уыдонмӕ хӕдзӕрттӕ уыд. Фӕлӕ нӕ бон нӕ уыд разилын ма ацӕуын. Кӕд Зелим, мӕнӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ рӕстӕг тынг тагъд тӕхы размӕ, фӕлӕ ӕрдӕбон кӕй кой скодтай цӕрӕгойтӕй зӕгъын, уыдонмӕ дӕр цыдӕр уӕ хъус здахут тынг мӕ ма уый тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр. Хъуыддӕгтӕ куыд цӕуынц, нӕ бархионтӕ сӕхӕдӕг скаг кӕнынц ӕмӕ уыдон цы бафӕнды, ӕмӕ махӕн нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ сӕм фӕкӕсы ӕмӕ ну, цалдӕр боны размӕ... Дзӕгъӕл куыйтӕ ӕмӕ уыдон кӕм агурут, кӕм цы ссарут? Ӕви фыццаг кӕуыл Нӕ республикӕйы ис фондтӕ, кӕд чи сӕм фӕкӕсы, уыдон, фӕлӕ уыдонмӕ нӕ фаг кӕны сӕ ресурстӕ. Махӕн нӕ студенттӕ скаг кодтой скъолаты рызилын, мӕ скъоладзаутӕн уыцы хъуыддӕгтӕ радзурын иу къуырийы бӕрц размӕ. Мӕ абон аздыд скъолатӕ мӕ тынг бирӕ ӕрӕмбырд кодтой, зӕгъӕн дӕр нӕй. Хъӕццултӕй бӕсты дӕр куыйтӕн ӕрбаха хӕринагӕй. Мӕ мах афтӕ ну, иу машинӕ адысӕм ну, фаг уыдзӕн, фӕлӕ иу машинӕ дӕр нӕ бадзысты, уыйбӕрц ӕрӕмбырд кодтой. Мама сӕ дохтыры ххуыс дӕр фӕхъӕуы арӕх, уымӕн ӕмӕ ахӕм знӕтзӕрдӕ адӕм вӕййы ӕмӕ сын чи йӕ цӕвгӕ ныккӕндзӕн, чи йын цы бакӕндзӕн. Уымӕй хорз, нӕ университетмӕ нӕм ис ӕнӕхъӕн факультет ветеринарной медицины. Зӕрдӕ уыцырдӕм аразын. Мӕ уыдон азты дӕр ис бархионтӕ. Мӕ хатгай уыдон сӕхӕдӕг ӕрбакӕнынц мӕ фӕкӕсынц уым. Абон дӕр кӕд ӕрбацӕуат нӕ университетмӕ, уым нӕ кӕрты фӕрӕтхъуаг куыйтӕ, гӕдыты тынг бирӕ дзы. Кӕмӕ фӕкастысты ахӕм. Бузныг, Зелим, цы хабӕрттӕн ракодтай, уыдоны тыххӕй. Цӕгӕйдӕр Хуыцауы уарзон хъуыддаг кӕнут ӕмӕ ма уын бирӕ бантысӕд. Айзӕр нӕ уазӕг уыдис Дойаты Зелим, Хӕххон аграрон паддзахадон университеты студентты советы сӕрдар. Ахӕм уыдис абоны изӕррад. Фӕлӕ нӕ бонӕрвитӕнты алы уысм истӕмӕй бӕрӕг дары. Зӕгъӕм, ӕртыккӕгӕм декабры ма у юристы бон дӕр. Уӕд 1764 азы Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыд тӕрхондоны уставты ӕмбырдгонд ӕмӕ ма цалдӕр ӕндӕр барадон закъоны. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нымад у барады кусджыты профессионалон боныл. Афтӕ ма инвалидты бон дӕр. Иугонд Нациты Организацийы хъӕппӕрисӕй йӕ снысан кодтой 1990 дыккӕгӕм азы. Фӕлӕ ӕппӕт бӕрӕгбӕтты хсӕн уӕлдай нымад у ӕнӕном салдаты бон, уый дӕр ӕртыккӕгӕм декабры. Мысынц дзы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕнты цы мингай ӕбӕрӕг хӕстоны баззад, уыдоны. Бӕрӕгбон снысан кӕныны тыххӕй уынаффӕ рахастой Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ 2014 азы. Уыцы азыл йӕ къух бафыста президент дӕр. Мысӕн бон чи снысан кодта, уыдон хъуыды кодтой ӕнӕном салдаты кад ӕнустӕм бахъахъхъӕныныл. Йӕ бинонты хсӕнӕй чи фӕхауд, Уӕлахизы фӕндагыл йӕ туг чи фӕкалдта, фӕлӕ йӕ ном дӕр кӕмӕн нал сбӕрӕг, уыцы зынгхуыст хӕстонты ном нын хъуамӕ суа ӕрдхӕрӕн. Ӕртыккӕгӕм декабрь дӕр хуымӕтӕджы взӕрст не рцыд. Уӕд 1966 азы ӕнӕном салдатӕй ма цы баззад, уыдон кадджынӕй баныгӕдтой Мӕскуыйы Кремлы къулрӕбын. Абон ацы дунейыл хъуыстгонд цыртдзӕвӕны цур сӕ зынгхуыст, фӕлӕ ӕбӕрӕгӕй сӕфт хӕстонтӕн сӕ сӕртӕй ныллӕг ӕркувынц салдӕтты фӕдонтӕ. Афтӕмӕй уал изӕррад йӕ куыст кӕронмӕ ахӕццӕ кодта. Фӕлӕ ма нӕ телекомпанийы абоны вӕрӕнты бирӕ фенинӕгтӕ ис, ӕмӕ уӕ хонӕм. Хӕрзӕмбӕлӕг ныл чи фӕцис, уыдоны фарнӕй сымах дӕр хайджын ут, амондджын изӕртӕ уыл кӕнӕд.